Ida Inggih. Lantur uningayang titiang minakadi daging caritane, ritatkala anggan Ida Dewi Kekayi malih maosang indik daging pasubayan Ida Sang Dasarata makakalihan. Putran Kekayi. Daging pasubayan Ida Sang Prabu sane kapertama wantah ja ngeninin makaputran Ida Diah Kekayi. Sang Barata dados nata. Pamekasne putran Idane makadi linggih Ida Sang Barata mangda kamanggehang dados tedung jagate irika ring panegaran Ayodya. Boya Sang Rama Dewa. Antuk pasubayane punika majanten sampun nenten ja linggih Ida Sang Ragu Suta sane kamantegang dados nateng rat irika. Rama ngalas 14 warsi. Kawentenan makadi linggih Ida Sang Rama Dewa, wantah ja mangda sida ngawana wasa mrika lunga ngamaranin alas girine saha 14 warsa waneng danene. Nika ping Sapunika atur Kekayi. Inggih, wantah sakadi asapunika, minakadi daging atur Ida Diah Kekayi, majeng ring linggih Ida Sang Prabu nigesang mungguing daging pasubayane duke riin. Sang Dasarata dahat koseka. Risapamandeg daging baos Ida Diah Kekayi, tuung Déwa Ratu Agung rumasa kosekan wiakti makadi kayun Ida Sang Prabu Dasarata. Mangda nénten lenyok janji. Duaning Ida Sang Prabu sampun puniki kajana loka dahating satia, mangda nénten kabaos nilar ring samaya. Suba yané kamargiang Punika maka kawinan Ida Sang Prabu raris ngamargiang napi saluir pasubayané rihin. Sang Rama kakutang ring alas. Irika tan dumadé raris makadi anggan Ida Sang Ragu Suta, sakadi makutang anggan Idané maring Giriwana. Panjak wadua. Sami sedih. Punika sané ngawesanayang kawéntenan para waduan Ida sané wénten ring Puri Ayodya. Rumasa dahating sedih ri sajeroning kayun Ida. Tur nyangguhang Sang Dasarata. Iwang pamargi. Akuéh wiakti para panjak Ida Sang Prabu sané rumasa nénten satinud ring sapamargin Ida Sang Prabu ngamanahin mungguing pamargin Ida Sang Prabu sampun iwang.